Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 13, a neu 22 pan 30na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ni tawp ni thukhen ni ciangin a piang ding thu, kongkawcik ah lut ding cih tawh a gentehna thu hi thei hi. Hih sungah bang mu i hi hiam cih leh, mi khat in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, mi tawmkhat bek in hotkhiatna ngah ding ahi hiam, ci-in a dotna thu hi thei hi. Tua bang a dot ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kongkawcik ah lut ding na hahkat un, bang hang hiam cih leh mi tampi in a lut nop uh hangin a lut zo kei ding uh hi, ci-in a dawnkikna thu hi thei hi. Tua bek tham loin ah inn neipa tawh a gentehna thu zong hi thei hi. Inn neipa tho in kong a khak khit ciangin ah inn pualamah dingin note in, Topa aw, kote kong hong hon un na ci ding uh hi, ci. Tua bang a cih ciangin ah inn neipa in bang ci ding, note kong thei ngei kei hi, koi pan hong pai cih zong ka thei kei hi, ci ding hi, ci. A zong tua mite in ah bang ci ding, nang tawh an i ne khawm hi, tui i dawn khawm hi. Tua ciangin ah kote ka kongzing uh ah zong Pasian thugennate zong i kithuahnate cih banah a theihnate gen ding ci hi. Ahi zongin ah a tawpna ah tua pa in ah bang ci dawn ding hiam? Note kong thei ngei kei hi, ci ding hi. No a tatsiate aw, kei kiang pan paikhia un, kong thei ngei kei hi, ci ding hi, ci. Tua panin ah Abraham, Isaac le Jacob te a kipan kamsangte khempeuh Pasian gam sungah a omna thu a muh ciangin le amaute a hawlkhiat ciangin ah tua mite in ah bang thuak ding, kahna le hagawina thuak ding, ci-in ah a genna thu hi thei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in eite bang hilh hiam? Bang hangin ah note kong thei ngei kei hi ci ding hiam? Ngaihsun dih ni. Tu laitakin ah ei Pasian nasem tampi takin ah Pasian thu um i khamtung gamah Pasian thu um vive hi hang. Pasian a bia vive. Ahi zongin ah i biak dan kibang lo hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpite i nasepnate ahih leh Pasian deihna bangin biakpiakna kipia hi. Topa Jesu hilh bang tektekin khomun le lenggahzu tawh biakpiakna kipia hi. Tua pen Pasian a lungkimna hi. Ahi zongin a dang tuamtuamte in ahih leh Pasian deihna, Pasian lungkimna bangin biakpiakna piak ding sangin amaute i lungkimna bangin ah lamin diangin Pasian phat hi. Tua pen i kilamdanna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah Pasian thu um kamsang ci-in ah thu genin awng mah taleng Topa Jesu in a tawpna teh note kong thei kei ci ding hi. Pasian min suangin, Topa Jesu min suangin na lamdang bawl mah talehang Topa Jesu i deihna i zuih kei leh note kong thei kei hi ci ding hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate a kisittel dingin ah Topa Jesu min suanga nasem tampi om hi. Ahi zongin tua nasem tampi tak mah in Topa Jesu deihna zui lo hi cih zong i phawk ding kong deih hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah kei hong um mite in ka thukhamte, ka thupiakte zui ding hi ci-in ah John a lian 14 a neu 23na ah gen hi. Tuni in ah thukham kisam lo hi a ci mi tampi tak om hi. Pasian in ah hih tuni a sim Lai Siangtho masa sungah en ni, kamsangpa Isaiah genna ah mi khempeuh, mi namkim, pau namkim khempeuh a it a ngai, a deih Pasian hi ci. Tuni in ah ei Khristian a diakdiakin ei Zomite lakah pau le ham a kiban loh manin ah a kideidan nuam tampi tak om hi hang. A kibang tam mahmah na piangin a khenkhen mi tampi om hi. Tuate mi, Pasian nasem hi hang a ci tampi om hi. Minam dangte a en thei lo om hi. Tuate pen bangzah tan Pasian thu umin taya haw thu genin ah i om hang Topa Jesu in kong thei kei hi ci ding hi. Tuni in ah Pasian in ah nu le pa it ding deih hi. Pasian thu ka um ka sang ci-in ah nu le pa a mudah mi tampi i om hi. Leitung mite mahmah zong en lehang, zi neite, pasal neite in ah a zi in a nu a itpih ding, a pasal in a nu le a pa a itpih ding a deih leitung mite vive i hi hi. A nu a itsak zo lo, a pasal a mangam numei om hi. A nu a itpih zo lo, a zi a mangngam pasal tampi om hi. Ahi zong tuate mahmah in ah Topa Jesu i a nu Tonu Maria it thei lo a, a gen siasia mi tampi i om hi. Tuate pen Topa Jesu kiangah kong hong hon in hi ciangin ah note kong thei ngei kei hi ci ding hi. Tuni in ah Pasian in thumaanna cihtakna deih mah taleh lamdawt zui in ah a hau nuam mi tampi i om hi. Pasian thu i gente hangin i nuntaknate ah Pasian deihna tawh kilehbulhin zite khawng ma ziauziau, ahih kei leh u le naute khawng simmawh bawlin mizawngte it loin i omnate zong Topa Jesu kiangah i pai ciang note kong thei kei hi hong ci ding hi. Nangma min tawh na lamdang bawl hi lo ka hi hiam i cih hangin ah ama deihna i zuih kei leh ngah lo ding hi hang. Tuni in ah Topa Jesu in ah eite leitungah kiniamkhiatin mawhsutna i neih ding hong deih a, lei-ah ama tangin siampite hong koihin, lei-ah na hente vanah ka hen ding, lei-ah na phelte vanah ka phel ding ci-in mawhsutna pen leitungah hong pia hi. Ahi zongin leitungah mawhsut nuam loin, Halleluiah ci-in awngawngin Pasian kiangah direct ka sut a cicite zong Topa Jesu in note kong thei ngei kei hi hong ci ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian thu i upzia, biakpiakna i piakziate en kik ni. Lai Siangtho tawh kituak hiam, kituak lo hiam? Nungzuipite hong bawl, hong hilh tawh kituak hiam, kituak lo hiam? I pawlpi sungah sittel ni. Catholic pawlpi sungah ahih leh nungzuipite Peter pan kizom toto in tu dong khanggui kitatsat lo in ah Pope Leo 14na dongah biakpiaknate Pasian lungkim bangin, Pasian deihna bangin i pia hi. Tua sung panin Catholic pawlpi nasepnate pawl dangte in hong etteh toto in hong zuihpih zong tampi om ta hi. Siangtho pumpi ahi zongin mawhsutna nangawn zong a sawt lo in zuihpih ding hi. Ahi zong hihte lakah zong a sit a tuh om lai hi. Tua sungah i ki-ap takpi kei leh i etteh bek tawh a tuh meihtu hong hi den ding a, a taktak kingah lo ding hi. Tua ahih manin ah kong it ute naute, hih Pasian kammal a za ngai mimal khat kim ciat in ah tuni kisittel ni. I nuntaknate ah Pasian um ing, Pasian deihna ka zui hiam cih ngaihsun ni. Pasian um ing i cih hangin Pasian min suangin na lamdang tampi i bawl a, thu i gen a, na i sem zongin ama deihna i zuih kei leh, ama deih bangin biakpiakna i piak kei leh, ei lungkimna bek tawh Pasian i phat a, ei i lungkim nading emotional ci ni, ei i lungnopna bek tawh Pasian i phat khak leh Topa Jesu in note kong thei kei hi, paikhia un ci ding hi. Tua lai-ah kahna le hagawina om ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kongkaw cik ah lut ding na hanciam un ci hi. Tuni in ah Pasian thu um, Pasian thu gen mi tampi takin haksatna i thuak ciangin Pasian i ko kha hi. Pasian i taisan kha hi. Pasian in haksatna hong pia lo ding i sa kha hi. Tuni a i sim Lai Siangtho nihna ah mi siangtho Paul in bang ci? Pasian in a itte ze-et hi, haksatna thuaksak hi ci lai hi. Tua ahih manin ah eite in ah haksatna i thuak hun hi ta leh, i dah hun hi ta leh, i nopsak hun hi ta leh, Pasian deihna pen i zuih den ding kisam hi. I thungetna Pasian in hong dawn bek ciang Pasian deihna a zui ding hi lo hi hang. I tuahphat hun bek ciang Pasian deihna a zui ding hi lo a, i nuntak sungteng Pasian deihna i zuih ding, ama lungkimna bangin biakpiakna pia in, ama deihna bangin amah a phat dingte i hihna thu phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah kongkaw cik ah na lut un ci-in ah Topa Jesu in vaikhak hi. Tua ahih manin tuni in ka sepna, ka bawlna, ka gamtatna, ka pawlpi hong hilh thute Pasian deihna tawh kituak hiam cih ngaihsun in ah Topa Jesu hong hilh mah bangin eite nungta in ah, kei umte in ka thukham zui ding hi a cih mah bangin ah, kam bek tawh a um hi loin gamtatna tawh ama thupiak, a thukhamte i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.